Hi guys, norokno phung kaham, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Tini aswk kheno watwi phaikha, aswk kheno watwi phaikha, ani kisa phano kam samungo thanani jora rwliya. Tabuk taibo phaithongo kwbangma khai. Norokno jotono lamsogo ani YouTube channel ST Tripura D channel o. Haino hai tini norokni bai ang taisa nogo tongmani vlog video khai tubukha. Hwnkhe norok nai tongdi je tini watwi phungni simi rwmani, mani tamo, phungni 5ta ni simi rwmani, tabuk phano jora rwya kho ano kamo thangni. Ang kamo thangni hinwi mai chapaiwi nai dress rok chumpai, eko dress rok chumpai ja hinkhe thanani hinwi naima se watwi tai se jute phaio, tai se jute phaio. Kisa phano jora rwliya ang thangnani. Hinkhe tei tamo sasinai? Tei tamo sasinani? Kam bo wngya, tini bai 2 din thangmaya wngkha, tai bo se kwbangma phai tongkha. Friends song, norokno ang phunukgano, ani video no chaya teke nai tongdi, tini bahai khe watwi rok plar wng, bahai khe plar rok wngya, norokno jotono sai sai khe sai khwnarwnai, norokno video twibo joto sai sai khe phunukbainai. Friends song, ani scenery bo aswk khe kolok wngkha. Norok ani scenery rokno nugwi se selengjakno sirok. Ta selengjakbaidi, borok jotoni bo scenery achaio, a scenery achaimani ba rajakya se wngwi tongkha. Somoi se kwrwi. Hingke ta somoi kwrwi bolte kamo thangte thangte kam khaite khaite no somoi maya wngo. Hingke tini khaino miya phuru, hingke miya phuru bo kamo thangmaliya, sarigo thangnai hinwi tongmani. Sarigo aswkno watwi rikha, aswkno watwi rikha. Jora kisa phano rwliya. Hingke phungo wngkhai o mwtairok khai tongkha, nokni mwtairok. Hingke aphuru bo thangwi manliya. Hingke sario kha khaiba khwna phungo thangsiano hinwi. Tini phung aimani simi no je watwi rwmani, watwi rwmani. Kisa phano jora rwliya, ang mai chapainai achugwi tongkha 30 minute. Tabo okhorna naima se tai se jute phaio, sati bo kwrwi, cycle bo choliya, lama bo harpek. Ang jora rok mankhe norokno taibo sarigo vlog khai phunukgano, norok chaya twi khai tongdi ani YouTube channel kwtalo. Norok bo ano kha bai, khuk bai, yak bai, yakung bai, mokol bai, bukung bai, bukhuk bai ano bo support khaidi, guys song. Iko friends, norok nai naidi ani yang side channel twi, ani side twi norokno je ang vlog khai phunuknai hinwi samani abono ta. Norok je tabuk watwi phaimani plar rok wngmani abo norok nai naidi, to bahai khe twi rok plar rok wngbaikha. Ani side naidi norok nugwi mankha na, ani o video ang yang side twi norokno phunugwi mankha display o. Norok je display o nukmani abono ta tini phungni je watwi wamani abono. Iko guys, norokni bagwi phungni je watwi phaimani abono vlog khe tisamani. Tinini phungni watwi bai khe chura watwi burani swkang bura rwi tongkha. Kunu kamo phano se thangmaliya ang khai. Je mai chapai achugwi tongkha 30 40 minute hai khe thangnani hinwi naising naikha, sati rok nugwi tongma se, sati rok phano se kwrwi kha. Ani je school o thangmani sati abotwi rok phano se kwrwi kha. Buphuruni sati bo tai tongnai de, watwi bwswk kwbangma khe phaijak. Norok puilani video, screen video ro je twi rok lomani abotwi rok nukha na. Hinkhe ang je norokno samani hai khe, je watwi, imotwi hai khe watwi 3, 4, 5 din phai tongkhai, abotwi hai pura pla tongwi thangmani haiya de guys. Norok je nukmani norok bo saimano abo oino video no lagok kha hinwi. Au, ang lagokjakno, hinkhe tamoni hinkhe norokno abo ang phunugwi mani se. Watwi rok phaikhe abotwi hai wngnai hinwi. Hinkhe guys, norok ani video no nai cha chajakna chajakya, norok abono kisa comment khai rwdi, comment chajakya phano kisa support khai tongdi guys. Norokni thani se ang bo help support rok mankhe se ang bo kuchuk saka kanani. Hinkhe guys, phungni video khe aswkno sario, tei waisa malai ano do. Hambai tei subscribe bo khai.